Omukaikuru Grace Basiimire ow'emyaka kinaana naaruga omu kyaro kya Nyakahita Kashenyi omu gomborora ya Ibare, disiturikiti ni Bushenyi. Embeera y'okureeberera abaijukuru be bana obwahati emugumiire. Bazaarwa bari gye munonga, kwonka baahika nk'omwana ahu ashutamira hati aho niho b'okusiisikara. Basiisikara abura kugamba, abura kugyenda, mbwenu tukareeba endwara yaatushobera kwonka ku baanyambire ku naabatwara omu irwariro, ku bahikire bagira ngu barwaire orukizi hamwe n'obwongo. Abaijukuru be tibaine ky'okurya, eby'okujwara, kandi enju ei barikutuuramu neeyenda kugwa. Yo neyenda kunteera ahabw'okuba yaashenyukire. Enju yaagiire kugwa kandi abaana tibaine by'okweyabisa nk'ebijwaro, nk'eby'okweshweka, nk'eby'okweyarira. Mbwenu ndi aho nshobeirwe. Basiimire. Nayongyera agira ngu bwanyima y'abaijukuru kutandika kuremara, abashaho bakamwohereza Muragwe kubakyebera kumanya endwara ei barwaire kwonka yaremwa transport eraabatware. Tindabatwireyo nikwo kureeba bakiri bato, tingumanya yaaba ku naabatwireyo bakaba nibatebeekana. Naahotoka naahotoka n'aba civil society twakureetera esabuuni n'obuhunga n'enyama naki byona twabikureetera. Chairman w'entebe ya kashatu ahabw'egomborora ya Ibare, Emmanuel Kanyari ataayayiire omukiikuru ogu kandi yaahamya ngu embeera ei barimu neeriza amaziga. Rdc nka chairman wa tax force ahabwa disiturikiti ya Bushenyi baaba bareetsire akahunga kandi aku nkuteekateeka ngu nikabaasa kuba karimu akarahe karimu koona tureebekye ngu twakoreraho abaana aba. Ku arikureeba ebishushani ebi nawe naija kushaasha ahabw'okuba atarikubamanya kandi abaire atakabareebire. Eka y'omukiikuru ogu teine kamina kandi taine n'ah'okwiha amaizi. Batwire omu mbeera mbi munonga, tibaine kibanja, tibaine bwifo n'obwa ruguru, tihaine muntu weena mbwenu orikubaasa kubareeberera okwiha bariho ahabwa Ruhanga mbwenu, nainga omuntu owaija n'embabazi nka chairman okwija akagira eki yaabaheereza kwonka kitari ekyo nibatuura aha mbabazi za Mukama. Omukaikuru ogu agyerizeho munonga nakora emizi n'omwana na nyina w'abaana aba bagyezaho bakora emizi n'emikono yaabo kwonka tibakwemariirira. N'ahabw'ekyo niinyenda kwongyera kusiima TV West okureba ngu yaagira ekiteekateeko ky'okwija kureeba abaana aba kandi ngishabe TV West nk'oku erikuyamba ahandi hoona oku erikurangirira abantu abariyo nibabonabona nk'aba ereebekye ngu yaataho oburyo nayo yaabaasa kurangirira tutunge enamba z'esimu z'abaana aba bareebekye ngu baagira eki baabarundaanira. Omuntu weena oine obuyambi bw'omukaikuru ogu naabaasa kurabya aha simu namba, 078 40 08 26.